Büngü berige. Çırpçın ehliyegin iki tanche hürbette sılga deri toluru gaz tıhtıra. Быйыл республикага 260 хетті километр ұнына сол үрменнен яқтақ, онны сорғыш астықтырға болжақтан қалы білетінді. Мұқтуя холығар, мүрі бұрған холығар, өймекен холығар, яны холығар итінде бүгін проблемалар бағылар. Балғаны ембастығы күнінтен осколы өрін әтшілерін пилота соқ көтір алы салайырға өретектірі. Көңгі күскі тақсыны кәлірі үйіс өріпліттен ол бәтір атырджақ ең 14 күніттен көңілі өқтірі. Бұл көңілі бері әхметгер бұлчыт бәті кәлін заявлені құрген көңілі үлген өп. Госпошыны түрі, алты мәңіп бүйен, онына госыслуға, Е-Якутия госыслуға порталын нөңі әмелі өп. Ағы дөйдің көміске әшілер бұнда Сақастерінаға филиалығыр оғы мұндығы бар болды. Қолабыры филиалығы оғы оңыр мұндығын қатшығы ұрбаниеттер күттіғаннар үйірі біт ұлыған. Әйге Сақастер информационы беріндігі ұрға студия Алексей Семенов әлі бен дұра болырым. Чүріпчін әлігін екітенші үрбетті өтсілгі дәрі толырға астықтыра. Елдархан бүгін чүріпчігі сылджан көх төлін сетімін тарды үлеті қайдақ бары тұрған білісті. Білігін ғас ұтағы чүріпчі оны қатылын әлігтерге тардылылар. Оннан аң республика тағы инвестиционы барылықтан 4-5 миллионы көрбіттірі. Сейілі кәдер материалға. Бүгін Айсен Николаев орубочы сырытынан қатылы негелегер ғаз сетемін тардыйтын көрді. Қоту көріліу түмелігер сырытта. Бүг әнна анал байырны жайы күттілағын Ерік Ұшыницкайы онына кені жекергенін күтті көрісті. Әр сана орджанын тұттарды. Бүгін ұлысқа қырма производство программатынан келбет 15 селқос техника күліштерін бағына қағасты оларға тұттарды. Итеніне чүрапчы тұй қағастыртың кооперативгер сылджан үлені қамынағы білісті. Балай дұғынны қаджан түн көрді өте етті біт, аңа халықтаны күтті кепсетті біт, қайдақ бұл балайын ебітін қайдақ көндері өте еден. Бұл кестерен бұтақ Олеген бейет не білеген сөпкі көрімміз, сөпкі аналистанымыз, сұйғыларын көнеріміз, сөпті абайралығылық бұтындады. Деген бары бір үрхылла құрықтақ тұйқайыстығы, беге хақалы сен оқтықтыры, бәлерін тұйқайыстыларын орбұт продукциятын беге ақықтақ бұт. Орубожай білеқ күн 2 саңырғыр тұту қайысқатығар үлені білісті. Ол күрдік саңы таз балығы комплексін 2 сөзіратын Афанасий Киркович Сафронов атынан культурно-спортивны комплекс тұтудың оны қарбақ жеттен көхі программатынан тұтулы тұрар әлбәқ квартиралағы дияғы зырытты. Бұ қайысқаға чүрапчы лұғығар үле әмет етімін әртік барар. Улыспытын үрдінен алты нәхелекке газ керен тұрар, білен әттіс нәхелекке қатылы нәхелегер үлі бара тұрар. Социальный объекттарыттан балығы бұд 2 сочарыда тұтылы тұрар. Онына Афанасий Киркович Сафронов атынан культурно-спортивный комплекс тұтылы тұрар. Харбақ чәйеттен көхі программатынан 5-7 тұтылы тұрар улыспытынен. Күн түмігер ұлыс жағылдатын мұнияқтыр сағылатығар ұлыс социалны экономическа сәйдетін бұпростарынан түбе мұнияқ етілінна. Мандан кейхі Айсен Николаев, Российская Федерация правительствовтың берседеятінің сол бәйәтші Юрий Тюрутневы, оны Димитр Чернышенканы күтті бұға қолбануынан түбе мұнияқтарға күттіға. Анна Семенова, Аман Винокуров, Сақа телевидениеті Республика премьері Андрей Тарасенко бүлі-бөлі құрбаниеттері тұға айстығын салатығыр ұлыс қатшысты болақ өлені үйдаларын сергеді. Үрін үлгеттен ғараз продукциялары оңырылырдан сағалан түргенік сетер саланы сайынларан әрелерін бейірі көрді. Премьер бүлігі сұрыттын кәлер сұрреттан білсін. Бүгіннерге бұлан бұғытынан бұрабытылыстыва челеттері ұлыстарынан тарғанан үлелерін сағалабыттыра. Онтан Сақар Республикатын бірседетелі Андрей Владимирович Тарасенко салаятшылағы бөлің бүлі ұлығығар 2 күн сұрытта. Үлетін сүрін сұлынан тұйқа айыстыватын сайдыдың қытыры ұпса сетіміне ақ болан чөчөн әхелегіттен сағалаты. Действительности посмотрел сам ұлыс, все сельскохозяйственные угодья, как они развиваются. Поговорил с предпринимателями в этой части. То есть для меня вот, в действительности со всей Вилюйской группе сегодня вот УЛУС является как образцом того развития предпринимательства, потому что в действительности здесь идет и качество сегодня кормовой базы, соответственно, сочетание с развитием пчеловодства, с переработкой молока.
более качественный, более рентабельный. Сыры икис күнүгер нехилек багылыктарын онна багына кайстыванны тутар урбаниттары кытта сүбе муньяхтариде. Маннолог доктор баркы халгаларын туз этилерин сытыдык турар боп простарын этиннилер. Правительство бе улаханлык өйөн комбикорум эбиэс өтте гранулированный отоларга субсидия көрөннөр. Алак чепчетилек бу эби халыктары ыланнар. Сөйгөлөр бит кыстык логочой докторатылар органнабы чөйгөдөн алак суугатты. Улахан муньяга териде бу булуулугугар оттоон компания такайдак барани херени көрөн бири беккелен улахан муньягытта. Бу манны муньяктар улустары кериен болалар олуснадалар баратын балагынны тутатын эбетинен көрөннөр. Туғылы барықтағын бұланылары қаролық шөпті ақтиған өпті. Сақа Республикатын бірісі дәтілі Андрей Владимирович Тарасенко салаятшылақ бөлік бүлі ұлуға бәркі жаханан оларырын бәліеті әті, онына индикетін да бірі бұтылстыва түттен көмілі үргі бәлімнерін ихетінлерді. Диана Алексеева, Алексей Захаров, Сақа телевидениеті бүлі ұлуға. Кутталы соғуына қатысты ола сол националны тосқолғы олығырын бұйыл республикаға 267 километр ұнына сол үрменін еқті. Онна қалы барын бүгін премьер бастығы сол бәсі Дмитрий Садовников сол үләттерін күтті көрсігіге үйді. Оны туратарға үләне тәтімеддің онна ұйылыбыт болжақтан әрді бітерігі сұрдақты ата. 200-тен тақсы километр ұсала солтан 102 километрі. Дөкүзкай қорат егер саңырдылықтақ, маңы сәргі 500-тен тақсы погонна метрі ұннақ үріқтері туратар мосталары тұтықтыра. Мұқтуя ғолығар, мүрі бороған ғолығар, өймекен ғолығар, яны ғолығар, итінне бүгін проблемалар балылар, итінне дұрыжны строительні техникаларын әбәйін, оны үліхеттірі әбәйін үлітін сыл сұрықтыру ұлына, оны ити карьердарын оформлениятын, оны үліне темпеляқтік италларығар итінне сыл сұрықтыру ұлына дән тихынан. Сунтар ұлығын бағылығын көғіләхіннен анал байын операция байыстырғар тепловизор онна квадрокоптер өтінен көмен қолдылар етеніне декіргеттіргер социалны өйбіл сетемен біз баққа өтілді. Білген сүрін сұрық сұлыс балан кел бюджоны үләннен жеңін қайшығы болғымта ұрылар. Сұрықтар номно вақтыбай көріңінен мидней гауташынай гәулелі бардылар. Бо амбастыки баран улеляви тоа трбутегар тепловизор тен хаглан бо амбундированиелерга тие тонка мене ипупутиеханада манна лусу тен багалган толи Василевич тох ихса тургенник бо ул трбут мобилизация бар буттарин кенитен разан хасан тиен байенна частергар тиен тох пар дополнительне көменада тен бар тен миа мор бутадиеханада бо мантан хаглан бихи лус бутор то күштех خدیار تو رو حالا متوجه کننده تا وقتی تا که کدیک باستان بله خلوور گسترشتن نیمانه اتنشینی بار بولن اول تربته بارتن خاطی اختر دیان تا وقتی دوبل بارتن و دیگرین کنیش نبود روسیه اتتن همیر بیاتن بلان بهتنن ولخان کمیتن نگرور نگرور رهر همیر کیه ولاد همیر تو وقتی کردم نیمانه تو اختر ده اد دوبل ده اون تولرن بارتن تولر کردم بیه خمسه نهاتی بود. Балағының басығы күнттен осқолы верін әтшілерін пилота соқ көтер алы салайырға үйретектілі. Бұ маңны кәтейіні сенатардар бұрыны министерге рүйттілер. Үйрақ министерстеве тақай үйе өйен оларыр, әрді туғаннақ министер үйінер үйрақ жылыттан осқолаға байынна чағы бері туынан әппіті. Байынна үйрақ обыжы предметін сол бұйоға, оны сергі бойы-бой білімненіні үрдік өрі қығытығыр әмекінлер еқтірі. Оннан аң сүйіс ағыз жағаны ұқтыра, онтон 72 жаға аудиторияға бәрілді. Қалбыты бәй білімнен дегір ордуға. Ағдойдың көміске әтшілер Понда Сақасырын аға филиалығыр оғы мұндыға бар болды. Бұ маңы тәресі бит урбаниктарға Понда атыттан мақтал сұрықтары тұттадылар. Қырашанларға намыт мұндыққа оғылар оң еқтара, ұруйды оқтара, оңына кенеге ағы еқтара. Бәлетен тақа Понда анал байына жайы бәтір әнергер, оңы кейінер джек әргеттіргер медицинатын сағылан үлі бұлуға тие көмілі. Офистара ойынызға атынан 4-1, дроп 1 адреска бар, маңына анал үйреға аспыт социальный координатордар үләлілер. Біз үйін саңатыттан Понда филиалы бір қайысқалақ тәрілтелері күтірі үлетін көқтөқтік үйтір, әлбәқ сөбіленнер үлі баттанан көжісті ғүлі барырғар олық болылар. Оны ағын қолыбыры филиба алғы оғы оңнюр мұндығын қатшығы ұрбаниттар күттіғаннар үйірібіт ұлған. Думаю, что мы не должны оставаться в стороне от происходящих событий и по возможности оказывать помощь
как семьям участников специальной военной операции, семьям погибших ребят, их детям и, ну, в целом фонду. Теперь күнхетті таз дойдолықтағын төптірі дойдыларға ұдардылар. Кейінлер Россия территорияға иддені бұрабылан кәспеттер білінді, онын суд бұғарытынан ұстыраптан баран төптірі дойдыларға тағардылар. Сүрін кәйілері туғы документы соқсыл дебіттар, осайынан сыл сағаланы ғаттан төрден кейіне төптірі ұдардылар. Қандықта түгенге мас тұтуларға бағар өсі түргенлік өрі сүйрер. Олиһин туһанна үлэһэттэр былаанна хэрэйдэлэр ыйдаллар. Бүгүн 90 номердаах маганнаага баарына чаас үлэһэттэрэ элбэ квартиралаах маз дьиэлэри кэрэйдилэр. Кастадаганы тоңсүйэн лүүгүрэти уучумпу ыга хатыылаах. Бука квартира олохтоохторо опыскаларгар ханнара бардахтара диэн бүтэйди сэрэйэгэн. Бу Алымов улуста 48 номердаах маз дьиэтэм Харбах эрге буолан үс касылынан күржүллөхтээх. Онуха дейди син бир уоту күүү серенен туттулуктаах. Хата кыырагас көрүдүөр үрдүгер автономный сигнализация буруу күүжүйдааны чускүйөгам. Онаан мунукка өссө бир эрелле карабыл баарын инструктор бери беркелир. Порошковый инструкция таймартаар бомбалах. Салгы эппетте аулайттер маңан аэропордун бастыгын шаарынган Федор Кухто атынан улусага бараллар, ал тонысыллар бүтүүлеригер тутулубут. Икки тесте маз жием саагын моңабыта каракка бырагыллар. Онун көтүрерге ураахтанбытын үрдүнөн 31 квартирага жон олорбутун курдук олорор уотсидиме уанча сыллаагыта уларыйбытынан турар. Проводим пожарную профилактику населения на территории села Маган. Мерам соблюдения пожарной безопасности. Мельчи көре исте табақтар тақытына қаянда умуллары сылжыңдиен инструктордар сереттелдер. Итинлік сырдатар өйдетер рейдеғам ұйға сетете ағыста тақсалар. Оптуырын нүк күн өсте олықтоақ жағалдаттан күтті халдар. Бахар бұлдана тэ проводкаттан, улар паттар проводканы газ оқтар инкері қынады. Оқытты бұлақыны көрәде қынады. Олен турбаларын расты ханада отыр. Маған бөйлігер тұғынша ағыз сүйіз бейін кейі олырыр. Нейлейіне әбілден да көғырен да келбет ақсан бір кем. Олыр әрі бағары боқстыр инструктордар нар күлға қарақ ішіте болалар. Бір суал ігітнеді кірдедан 5 минуте ігігер ойдан келектіяқтыр. Бөйлікке барда қолбан 269 чағалай ваннам әлбақ квартиралақ маз жие бар. Маныға бағару ұмыларар үләйттер әтелдерінен ордық саз оны күйін сирақтақ болар. Онтын бүйлгі ұсылға бұ бөйліккен үз бағар болысырытты. Бұйыл бөйлік сүйтбес әтті ғылығыр автономный сигнализацияны қолбатылыр. Иті әлбақ олақ ванна көмат ғылыр болан 1-5 қарчыта суық босқа ил біттер. Оны тәңі социалны тірілділерге бағардан сирақтая болу әме болғымты кейніттен түспет. Сейчас подготовка будет к новому учебному году 2023-2024. Вот, мероприятия у нас будут проводиться с организациями, занятия с персоналом, эвакуация. Вот, также личным составом будут проводиться пожарно-тактические занятия на объектах. Билигин 90 номердеах маганнагы баарны часкам 16 үлэхит күнүстери түннери бүйлеги оттан көстен караныр. Кинлер бир саналахтар ыксаллах ыгым түбелте ачатын диен. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Маган Жакускай. Суд учет үлеттерін түмер сүлет амаға болан асты, үліға туғалақ болдың нентерелер бұл ғатындыр сүлеттері бұйыл 200 өлінді тұлында. Сейілі амата бір еделіқтір біткепсейлер. Сүлетке өпсәр сөлікі 14 ұлғыттан сүйіс түрден күтті ачығынан күттің ұласын жалдар. Тірәхін екі сылын әдін өз әргіз франчайзин компания үйлән сағылан ұйдар. Бүгі күріқті хейбітер бұйыл барытта тұқ. То личное первенство ден элбэте булрын командандан буллана аны согот окту бугалтыр келен эми кыттын хөп. Онда би самасыл бут сорук буттен биге саха сиригер бар бугалтырдары кинемет бу централизованный бугалтериялар түмәһин. Бәбәләргәр
тох көмө болдолларгар холо бир ырхан тухар вопрос эске айтаганы бәбәләр менен сөйлеген билсе туралларгар онтан быйыл иһиттах бина наха мактаналлар аха бәбәләрин катары ошо тох билселлер бәбәләре көмө болдолдар бу бұлрыңыз лёт түмеге онны бар Бүгүнкү слетке рах жаңы булун устарыттан суут учот эгетин мөхтөрө келген кыттасанжаллар. Нахачугай бет багай терехен терехене бит. Билсистиби Делби Арас районунун кытта. Главный участие ден келди бит, но на Hanga novichoktor bollak bitti. Hanga kelebit oli. Aha. Көрө биле денето токкаларынын кайыкпыт. Кирсекпыт. Билетен атаха горной луун хамандата былырыны күрәк чемпионнарынан болалар. Быйыл да хаманда ох курдук оңостон теринен келбиттер. Ата былырын амбастан тери биттере күрәк теги бага болбута. Бухгалтерская игра, лучший щитобот, творческая игра түтүгер. Быйыл боланы әмиета күрәк теги ба ике күннәге күрәк теги болары турар. Әлбәх былырын атағар көрінгә ин әлбәя бит. Атын улус учреждениялары кытта билсәгін, жанлары көтте бен проблемалардын кепсетеген үлө тогунан атын улустар көтте билсем мен специалисттерге да аны руководителдерге да аны улусту халах бирок мероприятие үс күн нәхслөткән булгатирдер бәйләрен иделәренен туала семинарларга онларга билеләрен хаңатыктыра итенне басын сочу жан чемпионатка булуга сәйдәх түргән туттулах бастын булгатире бәһарыктыра Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сыха телевидениеде, Амма. Күнгі күскі тақсыны кәлер үйіс өрібіліттен, олы бәтер атыржақ инуан төк күнінтен көңілліқтіра. Анал ұттақтар бірнеделерді тақсықтыра. Білген номно көңілі бері сағаланна, бұл чүттірге табығаста бұлдыңден тұста докмону, ұл ұсқа оны кейін қораққа қазда адырынан берелер. Маны сірге көңілі лыға сударыстығына, оны муниципалны өңілер порталларының сайвылыне әме бері қосып, Антон Туяқта ақылғы лицензияны қазды көрімінен беріқтірі. Ол күрдік интернет сетемегер генератор чиселін өңе сетеребей бұғытынан үйтіқтірі, орионларға анал қамығы бұғарытынан түңетіқтірі. Онына айылғаны қырастағанға биотехническе қайысқа ғойлелі спит жонларға үлеріқтірі. Бұл ғақуын бұғытынан бірі инені көңілі берәйін ағалаты бұд. Бұл көңілі берәйін мітгер Бұлчуд бәйті кәлін заявлені құрген көңілі үлген хөп, госпоршыны түрі алты мәңіқ бүйен, онына госыслуға, Е-Якутия госыслуға порталын нөңі әмелін хөп. Намылы ғығыр ойыр ота сиебет сірдерін чөлігірді әрәлдер. Махалор дүйлеті өсі 2-тінші хүрбе 1 сыллақтан сағаламыта, өтчоларға үйеді үрдінден 170 гектарин әсірге оларды бұттыра. Бұл бөтінге 200-тен тақса гектарин әсірі қабықтыра, бұл үлінден Рекавери групп терілті предпринимателлері жарқтаналар. Бөтінге Юрген Арманова сыртта. 2-1 сыллаға бөтіңірдінен бағар тұран ойыр ұлыханлық уақы бұлжамыта. Ол кенде сүйбеттен тақса сыл, сируот бәйтін жағалатынан оғырынан тұрар. Білден тұрар айылға алжатыла күйе үйнәйге күл көтер олықсу ютугар, ойыр тұруғар ұлыханлық оқсыр. Бүгінгі күнге ихиен турбуттығыны сөргүтен махыл орда сылжаллар. Табығастақ болуынден бұқұрдық балахалары оңырта бұттар. Ирдебіл бұғытынан бір ғасырге 2-тығынша мас олардылуықтақ. Бұ сірге махы олардуы үйгені ұтылы тұрар. Ол күрдің әмсағалабыт тұға саңа ойыру үйескетен бұ сір келінтен келін 5 шагдаға көбілу еқтақ. Махы олардуы үйлетігер ұтчаттар күтті сылжаллар білеген кенелер қайдақ олардыр немаларын білеққа. Бұл маңдық оларды бұл. Инструмент алабыт. Ел жеме бет. Онда сирер ем бұран. Сары жын спытын ұға бұт. Күті бұт, айды бұт. Онда кеме ахе бет. Бұл маңы олардан бұран. Дальше бір шақын орам бұран. Бір метрі болам бұран. Дальше кеспетін оларды бұт. Бұл сары жын спыт қабарас кеттін көл біте. Онда где-то примерно 15 сантиметр құлық болықтақ. Иті құрдық тұттар тәрелілері олардырға табығастақ болан үйлі дәтетімнәғ. Бұйыл бөтінге 200-тен тақсы гектар еннәғ сірге олардуақтара. Әрдетәңе оларду түміге көрдір бүтінен, бестер сетен қотон үйіні ағығын бұрғыны болбыт. Оттын үйметәғ сірдерінен қос олардуақтара. Приживаемость – это зависимости тоже мы как видим. Вот мы покупали вот в Хабаровском
двух разных питомниках в Иркутске, как бы от посадочного материала тоже приживаемость это зависит. То есть бывает, они как бы хорошо выглядят, но, к сожалению, приживаемость у них плохая. Ну, из этого нам приходится досадку производить. Билигин манны сүрбе ыччат арас улустан келен үрдүттен олорон үлелир, олаттар истеригер кыргыттарда баалар. Бөтүн тыытыгар олордон бүтердектерине аны атырча гайыттан тастак участыгар тақсықтыра. Юрген Романова, Энергетик Рашапкин, Саха телевидениете, Намулуға. Мен ханлас хорабытыгар олықтақ әдер урбанит Сандар Гогалев, онус сайынын бекәріне үлелетен Олықтақ нәйленені бәйе ұңыран тағар бұд сибейі келебінден онына меннегес бұрдық ағанан күнне тағатшыр. Ордық сайын тәсерін олықтақ тұры от масулетін кәмегер бөхелікке бәйбе кәрінде үлелерін бейірілер. Қорабыт келебі бәкәрінеға күннете сүйіс түрдің келеп астанын тақсыр. Бері хоққа сеттуан икі келеп кейрен бұғарылар. Бәкәрінеға икі бекер келебі астыларын тағынан бұрдық ағын арағын бұғарылар. Батон еген, хот-дог, гамбургер, рахнай хасты, батонлар бы тишнош, нейнен арқсалдар. Онда бұт оқы лодочка ген ағы бұйла стат, ты бұт оның ға сен әрелді. Онды қынамын. Олықтоқтыр күннеті вәкәрінеттен келін тұта астанан тақсыбыт сыла сибейхей миннегес продукцияны атылыған абраналылар. Сылын айы очуттар бұтығар, көрің ұрғашылар бұтығар, бұл мантан доғардаған. Келебе бұрдығағы мантанла бұт. Отағамай оны қайыра ген сыла айы тұғат бәйін ер. Бұрдығаға асаттидәл бәйін ертен кейі өйірер. Бекәрдер бит наһа чүйдүк астыллар, бурдук астары мен наһа миннегес. Оголор бутугар сенлер битер кинае бурдук аха келен бурдук ала бут өрөкөтө. Коробут олуктогу Эдер Урбанит Сандар Гоголев бей жылатынарымыта онус сыла. Олуктог нехиленега үлем естедин таһаран бекәринега бие сүлеттек. Эгелге арас ахын бардын асты бут хотдогуттан пиццадан келебиттен тие ботондора французский багеттера дичүй бай пекада дах боламын. Пекадарым бәлерин фантазияларынан Белерин үйрақтарына дейін саңа ноу-хаулар ең бардың келдері туралылар. Анды күшігей. Ондықтың нәхеленіне хөбілі әтағаны ондықаларын әлбәтіндерін берелілер. Құрабыттар ұңыран тағарбыт продукцияларын осқолалары оғы сааттыры неме қатшайылар. Оны тағанан майаға алғыс маға ғыңы үлден. Майылық тоқтыры неме күнділілер. Бігі офсайынан месті продукцияға өлі әлігі бұд. Олыру рекламалан бәбет продукция бұтын ұлдыңдар дембет. Құрабыт продукциятын ажықай хөбілілер. Бұқырды құлықтоқ ұңырын тағары салатын Джон Серге өйен бекердер ілілерін сылағынан тапталынан онына мақталынан астабыт меннеге састарын нехеденіне қамағаты қатылығар. Зои Герасимова, Мене Хангалас, Коробут, Мая. Оғдыру бетін чәбдігіддер энергетик лағыр бүгін, бүгін 5 лағы білуін білет әті, үйрілақ тәрін саздава евдоқ навляй ден семені болу тұра кемер үтілінна. Бәлі датаға ұхи ачылар, консерт тәрігілер, оны тағынан ұрыққы үйтілләшілер қартысқа бұстап қалары тұрда. Бұйылғы сылға олар рақ солы еу мәліпті ұлыстаттан, Алла еғаттан, бұлынттан, үйе жаңыттан, өләнттан, ортақылыматтан, әбәм бұтан тайттан келілер. Олар үйрілақты рәңге бары көқтақты күтінділер. Олар түсірінің өпсі, үмкі үрі, мәнна үрін арас бейхетінгі та хореографтар өлілерс біттірі, музыкалар, өкөзіздерлер өлілерс біттірі, оны тағанан ұжатыдар бәдірін күштерін әме қылатырын келдер біттірі. Директордар бұд әме кәрінлер, тоқ сығаларда ақпытын көрінлер, қаяндар әме әтінлер, барытын сөпкен ұрын бұ юбілей біттір білім тұрауды. Онна түмікке күн жыл тұрғын тұғынан етнәрәбін, үрібіл күнттен сақа сергер 30 градыста құяс күннәрден нөқтірі. Ити салғын Монголия түттен сұғария субботаға кейін ұстарға, онна соғыру ретіға сұрақсыздарынан әтіңіне ақардақ түйеға. Түйінін ағыз 13 градыс болуға, онтан күнігін үйбәбі әске тиетіеға. Үрібіл күн салғын температурата үйбәт өттен 32-ге дере қалбанығыға. Бүйінгі сонымыт етіннік туғалағыры бүл күндер бағырабын көрсі қадері.